Le bissap et le maïs frais nous intéressent dans ce nouveau numéro de Sport et Nutrition. Bonjour à tous et soyez les bienvenus si vous nous rejoignez en instant même. Le bissap, cette plante herbacée originaire d'Afrique, a des vertus insoupçonnées. Quand et comment consommer le bissap? Nous vous en dirons dans la première partie. Le second volet aborde le maïs frais. Vous l'aimez cuit ou braisé, cependant, vous ignorez peut-être tous ses bienfaits pour l'organisme. Qui et pourquoi faut-il manger le maïs frais? Vous avez les sujets et nous vous prions de ne pas changer de bande ou si vous nous suivez sur YouTube, restez jusqu'à la fin de cette vidéo. Bonjour Buffalo Lambert. Bonjour Romeo. Ndi Maître Azianle. Ndi Ahometo. Ahometo fond lo. Odon kekem lo. Ah mi le di. Nyabe sopeto. Ole. Ejo dina mi be mi gbale nyame gbea. O mi le David to so dogbe na mi. Mi xɔ wa be gbedo na mi. Asometo sebieto lo. Mi dogbe na keke lo. Eyo lo. Nous disons bonjour, hello, good morning à James Doudi qui va intervenir par téléphone. Toutes nos amitiés également à Kekou Damaozan du côté de Palimé. À la mise en onde, Théo Ajavon et l'homme à devant derrière la caméra pour la version vidéo sur notre chaîne YouTube Sport FM TV. Je suis Roméo Yeta. Alors, le bissap, comment et pourquoi l'utiliser? Mais avant de répondre à ces questions, Buffalo Lambert, présente-nous cette plante de nature des herbes. D'abord, les fleurs d'hibiscus, ça c'est le nom scientifique, ou le bissap. C'est ça. Depuis l'Égypte antique, l'Imhotep, le père de la médecine mondiale, prenait ces fleurs-là pour faire des jus et guérir des rois et des reines. Donc, ce jus, ou bien ce fruit qu'on appelle... Non, c'est pas un fruit, c'est les fleurs. C'est ça. C'est ces fleurs-là où les plantes-là ont beaucoup de vertus. C'est une boisson typiquement africaine. Bon, on peut trouver en Europe, mais c'est ici qu'on amène pour aller de l'autre côté. Les fleurs d'hibiscus constituent l'ingrédient de base du jus de bissap ou carcade, boisson traditionnelle africaine très rafraîchissante, aux nombreuses vertus. Les naturopathes ou même les docteurs présentent ces fleurs ou bien l'hibiscus ou bien bissap comme un jus qu'il faut prendre au moins un verre par semaine. Mais moi, en tant que naturopathe, je vous recommande de prendre ce jus un verre par jour. Ça dépend de ce qu'on veut. En parler. Voilà, ça dépend de ce qu'on veut traiter avec. Donc, c'est Roméo, ici, au Togo, peut-être les Togolais le savent, mais je vais encore le dire, la richesse que nous avons au Togo d'avoir l'hibiscus, qui est le bissap, ou bien le maïs frais, qu'on va parler tout à l'heure, les autres n'en ont pas. Dans la voiture tout à l'heure, mon maître me disait quelque chose concernant le maïs. Si les gens savent un instant que le maïs fait ça, ils ne vont jamais mettre, c'est-à-dire votre maïs OGM, vous appelez ça comment? Génétiquement modifié. Voilà. C'est même à proscrire dans nos nourritures. Quand le maïs n'est pas naturel, il ne faut jamais toucher à ça. Ça devient toxique. Hein, il ne faut même jamais manger à ça. Donc, je m'arrête là pour le moment. Alors, si nous prenons le bissap, est-ce qu'il y a plusieurs types de bissap? Il y a combien de types, d'ailleurs? Le bissap, l'hibiscus, il y a deux sortes. D'accord. Il y a le bissap rouge que tout le monde connaît. Bon, donc, il y a le bissap vert. C'est-à-dire qui est frais. Habituellement, les nordistes font la cuisine avec ça. Bon, pas forcément. Tout le monde fait la cuisine avec ça ici au Togo. Mais c'est souvent eux qui mangent ça. Et je fais une recommandation particulière aux personnes âgées de consommer, ou les sportifs, de consommer la sauce de l'hibiscus. Le jus C'est celui qui est rouge là qu'on on va parler. Mais il y a deux sortes d'hibiscus ou ces fleurs-là qu'il faut en savoir. Maître Aziale, mi le pomposo bissap nti ezanria bifalo le do vovototo bissap a kudo edeke mi gbadjesi mi yɔnɛ be nyanto. Yɔsɔ ne asɔ ƒona desi wa nya ɖe ke yɔnɛ le miagbɔ fi godzi ɔ nene kpoa. Nene kpo yɔnɛ, nyanto kpo yɔnɛ. Ɔma kɔ nu ya ŋuti na mi vi ɖea. Yo akpe mi da kpe na todzinɔtɔ. Ne míase gɔme nyui ɖea, bisapa ekpe gba nye nyantoa. Wa nke wɔ wowɔ eɖe nye amadede gbemumu. Tsaƒe eɖe nye amadede dzẽ. Dzẽtɔa ye ŋutie wole ƒoƒo so egbea. Ɔ emɔ le woame evea dome. Ye wobe dɔwɔnawo tsã wole vo. Wola te nyi ɖeka pɛpɛpɛ. Vɔa wobe dɔwɔnawo mele ɖeka o. Ele si ameyibɔ kple yevu nene. Ɖo ameyibɔ kple yevu da ɖe vivia, ŋusẽdɔwɔwɔa vovototo la nɔ eme. Ta bisapea etsa nyanto ke be nyi. Woƒona desi koe leke ke wote ɖana gbemumutɔ dza kɔa etsa woɖanɛ nene. Vɔ ame gbogbotɔwo wometsɔ susu ku ɖe ya ŋuti nenem o. Ame kewo mɔ ŋdze ŋutia wozãnɛ nenema. Mi da kpe na Maître Aziale ne mi va le le miam le Sport FM be mɔa dzi ye mi le ƒoƒo egbea so bissap alo nyanto kudo eblifan. Zã ɖea mi la va yi blifan tɔa dzi vɔa mianɔ bissap ya gbɔ keŋ gbɔxɔe. Alors Bifalo Lambert, le bissap, est-ce que enfin, c'est pas comment on va l'appeler, fleur, feuille. Fleur, je dirais, oui. Oui. Parce que ceux qui ont fait les premières recherches sur ça, celui qui a fait la première recherche sur ça, c'est Imhotep. Il a donné le nom que c'est une fleur. Effectivement, c'est comme fleur. Et cette fleur-là, aujourd'hui, mérite une grande attention aux places dans notre société. Le génie qu'on appelle Imhotep, qui a créé la médecine, ne s'est jamais intéressé vers une plante ou une fleur quand ce n'est pas capital pour la santé de quelqu'un. Donc, c'est une fleur. Alors, ceci dit, le bissap a des bienfaits. Le miel a plus de 300 bienfaits, mais il ne doit rien envier au bissap. Bissap a beaucoup de vertus qu'il faut. Exemple, l'anémie. Le bissap fait ça. Quand vous allez à l'hôpital pour les femmes enceintes, souvent, les docteurs font des tests. Après, ils vont écrire quelque part aux conclusions. Anémie modérée. Modérée, voilà. Ça, là, c'est avec bissap que tu peux le faire bien. C'est pour les femmes enceintes, ça. Quand vous avez l'anémie modérée, là, on a de temps en temps les vertiges. C'est ça. Bon, les docteurs, leur boulot, c'est de prescrire les médicaments. Mais quand tu viens chez moi avec un test pareil, les examens médicaux pareils, je ne t'envoie peut-être pas à la pharmacie où je suis souvent condamné et je t'amène au marché, chez nous ici, d'aller acheter le bissap 1000 francs pour résoudre ce problème. Et pour aller encore plus loin, nous avons des recettes chez nous laissées par Maître Aziale. Vous prenez les feuilles de teck, vous composez ça et vous prenez bissap. Votre anémie modérée que la machine a détectée là, ça dit, je donne juste 3-4 jours après la consommation, c'est fini ça. Donc, c'est pour dire que même notre bissap dont nous parlons ici, si vous souffrez de hypotension, il s'occupe de ça. Hypertension, il s'occupe de ça. Mais attention, si vous n'avez aucun problème bien portant, il ne faut pas exagérer. Si vous consommez trop le bissap, le jus de bissap, vous allez avoir hypotension. Donc, c'est bon de consommer ça. Mais attention, comment faut-il consommer ça? Peut-être on va en arriver là-bas tout à l'heure. Le bissap va aider à la prévention des maladies cardiovasculaires. Le bissap, le jus, mélangé avec le miel, un véritable médicament. En ce moment, il faut faire l'infusion. Pour certains cancers, on utilise le miel et bissap pour pouvoir remédier à ça. Les bissap, c'est des fleurs concentrées avec des vitamines. La consommation régulière, c'est-à-dire de ce jus-là, est très, très important. Je dirais même, Si vous aimez votre enfant, il faudra lui donner au moins un verre par semaine. Au moins. Ou à défaut, demi-verre, ça dépend de l'âge. Un verre de serabi chaque jour. Et ceci pour 3 mois. Après, stop, il faut passer à autre chose. Le jus de bissap. De grâce, les gens ne vont pas peut-être aimer, hein. Il ne faut pas consommer ça avec le. Après, tu vas nous apprendre comment faire le jus. D'accord, il n'y a pas de problème. D'accord. Maître Aziale, mi gblɔ bissap be nya. Nyɔna me ke le ke be flower ya asio. Bissap no le zia ɖe vi ɖeke le me na mi o le lãmesẽ be akpa dzi wɔn. Aƒetɔ na wòle me o. Ne wɔ ale be anɔ dedienɔnɔ me, yi be liviwo nonɔ sese ɖe eye wo ke gbɔdzɔna eye dɔléle te kpɔna ŋusẽ ɖona lãme na ame ne wogba gbɔdzɔ ne yewoa ne dzagba le anɔ kɔpo bia kɔpo ɖeka zã gbe sia gbegbe kaka na ƒetɔ ŋgblɔ be kaka na le tsi tɔ kɔ ɖe asi le anɔ nyuie fine gbã eʋu tsã medza ma ke medza yi dzi tsã na o va mi gblɔ ma leka nyona yiwo ke le nua ŋutia ne le va ze ɖe nɔnɔme ati nua la kpɔ yi be nyona yiwo ke gblɔm wole vɔ ne me va ze ɖe nɔnɔme ati nua manya nu yi ke gblɔm wole. Ele gbegblẽ le ŋuti o. Ele agblẽ ŋuti o. Ame aɖewo wɔna bissap alɔ sukli akɔ ɖe me ʋuʋu be yewoano menye ke mi le gblɔ ye me ne le va wɔe nenema yi be nuyiame yiwo ke le mea medza wɔ yi be dɔ na o nu bubu kura ko le agba kpɔ ne le be yeawɔ bissap akɔa bissap ŋutɔŋutɔ ya ke gblɔm wolea wɔe nenema ŋgba nye atike tɔ tsɔ ne le wɔe na elãna se ya lo elãna vɔ do dzi ne le be ne vivia ke la wɔ ŋutsi vi ɖe kɔ ɖe me ye ma vɔ ne le be ne da dɔ ne ŋutɔŋutɔ koa zẽ ale ya wole gblɔe azẽ nenema dzi ne le akpɔ nu yi ke ba na no yi be nu yiwo ke le mea nuwo kpena woxɔ asi tsã ame ɖe ɖo ŋkɔ ne be ŋka ebe wɔamenɔwo be dɔkita. Médecin des pauvres. Wɔamenɔwo be dɔkita ta ame sia ame ne tsɔe menye wɔamenɔwo be dɔkita ye o c'est-à-dire nu yi ke la kpe ɖe mía mía ŋuti ɖe Afrika tsaƒe míava ʋu dua dze kɔdzi mɔ enuawoe mɔ. D'accord. Alors, Bifalo, si tu vas nous apprendre à utiliser le bissap, comment faire le jus de bissap. Avant de répondre à ta question, je vais dire quelque chose. Je suis allé dans mon propre village, à Fanyangleta, et puis je vois un monsieur qui avait fait le jus de bissap mélangé au sucre. Et puis il va chercher les feuilles de teck. Il va faire la tisane et puis il voulait mélanger le tout pour boire. Les médecins disaient souvent ne wole nugbea egblẽna ali na me. Ayiku. Dès qu'on le mélange, ce que je suis en train de dire là, celui qui mélange comme ça là, de cette façon là, un ehun la sugbɔ le lãme ne wo ne nya ɖe va me axɔe gbe me gblẽ madzo gblẽ le axɔe gbe me ehun la sugbɔ le lãme na wo et la créer problème au niveau du cerveau, oxygénation manɔ va nyuie ɖo ali la gblẽ nɔ, c'est-à-dire les reins mu ali les reins la gblẽ nɔ ayiku la gblẽ nɔ et na ayiku gblẽ nɔ wa, c'est des millions que tu vas dépenser pour pouvoir peut-être remédier à cela. Donc, ne mia nɔvi ɖewo dza nɔ na gbe alo anɔ nu gbe anɔ fiɔ me egbe me nunua ne mo mɔ ŋdze ŋɖe ŋuti o kpa dɔn ɖo ɖa spécialiste gbɔ. Maintenant, je vais répondre à ta question. Mais je suis sceptique, hein, souvent quand les gens disent que egbea egblẽna li na me awo. Groupe ka wònye o, groupe sanguin ka wònye o, il faut identifier ça. Egbea ka wòle ave no, principe actif ke le mo, c'est très bon pour toi. Donc, question, la boîte trop bien question. Comment préparer le jus de bissap? Bon, le jus de bissap, très simple. Nous, quand on le dit, je parle en mina ou en français? Les deux, il n'y a pas de problème. Nous, quand on comme maître nous, quand on de jus de bissap, à je donne un exemple. Nous, on le dit, ne wo anémie sévère, il faut mélanger avec le miel. Yo la sort nos ans. Les conditions mais au plus ça, o la du abobo matin, c'est-à-dire abobo que mi tona da o dana agbemetoa munia e nuato. O la du matin, juste deux morceaux. O la vazan bissap ya kudo miel. O la non aso infusion o la o. Ne o le dit la wo problème de voie respiratoire, ne nu ya o le gonflé, articulation o teint, o le voa inflammation articulaire ou inflammation des voies respiratoires. Ce jus va calmer ça. Donc, mia nɔvi ɖewo lia, nos sœurs, pas eux toutes, hein, il y a certaines femmes. Ou certaines de nos sœurs qui consomment beaucoup de sucre, les bonbons et autres, ont des règles douloureuses. Ce jus-là, à l'infusion avec le miel, va calmer ça. Donc, c'est à vous de savoir. Mais en fait, je veux boire le jus de bissap, c'est pour faire quoi? Il faut se poser la question là d'abord. Voilà. C'est juste pour le plaisir. Si c'est juste pour le plaisir, il faut faire la tisane et boire sans le sucre. C'est bon, pendant 7 jours. Maintenant, si c'est pour traiter des pathologies, il faut aller au-delà de 7 jours. Un enfant qu'on veut en pleine forme, avoir beaucoup d'énergie, il ne faut pas alors préparer le jus au feu, il faut faire l'infusion. Chauffer l'eau. Chauffer l'eau. On ne doit pas sur le bissap. Oui, et mettre ça sur le bissap, couvrir. Ça va se refroidir et puis il faut filtrer ça et boire après. Si vous êtes quelqu'un de diabétique, ne mettez pas le miel dans le jus. Si vous consommez un verre de jus chaque jour pendant 3 mois, cela va réguler votre taux de glycémie dans votre... c'est pas moi qui le dis, hein, c'est les études scientifiques qui disent ça. Ça va réguler ça. Et puis, ceux qui ont le problème de diabète, ne s'attaquez pas directement aux glycémies. Attaquez-vous d'abord à votre pancréas. Quand le pancréas n'est pas en forme, ça crée ce problème de diabète. Occupez-vous bien de votre pancréas. Une fois que c'est fait, c'est-à-dire le docteur qui est pancréas dans votre organisme, lui-même, il va bien dispatcher les taux, les sucres. C'est-à-dire quand vous consommez quelque chose de sucré, il va dire à l'organisme, OK, le sucre est là, il faut le mettre ici, il faut le mettre là-bas, il faut. Donc, c'est bon de consommer ce jus de bissap qui va aider votre pancréas pour pouvoir régler ça. Donc, quand vous avez manque d'énergie, il faut préparer ce jus avec le miel. Si vous avez un taux de glycémie qui monte seulement à 1,10, ne prenez pas le miel. Vous consommez le jus là sans le sucre. Moi, je vais dire, il faut même boire ce jus sans le sucre, sans le miel, pour tout commencer, pour faire un traitement. Des problèmes de calculs rénaux. Vous avez le jus là qu'il faut préparer à la infusion. Quand on veut aller commercialiser ça, ce n'est pas possible de faire l'infusion peut-être, ou préparer le bissap à la vapeur. On est obligé de mettre ça au feu. Oui. Nous disons les bienfaits de bissap ici, mais bissap organique, hein, parce que si on met des produits chimiques, vous pouvez boire même 25 litres de bissap et ça ne va rien faire dans votre organisme. Donc, il faudra comment même identifier le bissap qui est organique. Quand vous touchez à ça, il devient rouge dans votre doigt comme ça. Et puis, quand c'est sec, ça sent bon. Mais l'odeur là s'en va quand on met des produits chimiques. Et quand vous mettez ça dans la marmite et vous faites l'infusion, c'est comme si nous sommes si ça, ce n'est pas un bon jus qu'il faut boire. Surtout quand on est malade. Même quand vous n'êtes pas malade, ça, il faut éviter ça. Donc, c'est de cette façon qu'il faut préparer le jus de l'hibiscus pour boire. Alors, c'est vrai que certains mélanges ne sont pas autorisés, mais avec le bissap, mis à part le miel, avec quoi on peut faire également un mélange avec le bissap? Pour la résistance à l'insuline, il faut utiliser votre bissap avec le citron organique. OK. Pour booster votre système immunitaire, il faut faire l'infusion, pas préparer au feu. Comme disait souvent mon professeur hiérarchique, Kekou Damaouza, le feu est l'ennemi. Donc, il faut faire l'infusion. Moi, je vais aller plus loin. La résistance à l'insuline. Allez à Kpalimé, chercher l'eau de cascade. Revenez avec cette eau-là. C'est avec ça qu'il faut faire l'infusion et ajouter le citron. Les gens veulent des résultats rapides. Non, ce n'est pas, on ne fait pas des miracles. Quand le produit est naturel, il prend du temps avant de guérir et sa guérison est définitive. C'est ça. Quand vous prenez... Les gens n'ont pas le courage, ils ne vont pas au bout de leur traitement. Ils se découragent. Donc, le jus de bissap mélangé au citron dont je parle ici, ça va aider à stabiliser et à maintenir un bon taux de glycémie chez les personnes atteintes de diabète, surtout type 2. Maintenant, si on a le diabète type 1 et qu'on veut consommer le jus de bissap Pour en finir avec, c'est bien évidemment sans le sucre, sans le miel. Mais la consommation régulière va jusqu'à 4 mois. Et ceci, un verre le matin et un verre le soir. Le verre de Voltic. Voltic. Parce que quand je dis verre de bière, les gens vont prendre le gros verre là. Non, le verre de Voltic, un verre le matin, un verre le soir. Ça, c'est pour les personnes. Pour les enfants, il vaut mieux que ça soit de 0 à 15 ans, 18 ans, il vaut mieux que ça soit un verre de Amadé, de Sorabi. C'est ça. Un matin, un le soir, pendant 4 mois, pour pouvoir remédier à ça. Diabète type 3, c'est pour les femmes enceintes. Dans ce cas-là, il faudra que... Bon, les femmes enceintes peuvent utiliser le jus de bissap dont je parle ici. Hein. C'est même très bon pour ces femmes-là. Elles doivent boire ce jus de bissap matin, midi et soir, et ceci juste pour 7 jours. Parce que, étant enceinte, il ne faut pas exagérer. Donc, c'est important. Après l'accouchement, maintenant, si le diabète est type 3, ça va se transformer en diabète type 2. Il faudra continuer à boire le jus de bissap. Ça, c'est très bon. Le jus de bissap, c'est bon aussi également pour le cœur. Alors, ceux qui font, ou celles, ça dépend, qui font le jus de bissap pour la commercialisation, parfois, certains aromatisent ça avec la citronnelle. Est-ce que c'est bon? Très bien. La citronnelle rend le jus de bissap encore plus puissant. L'odeur que ça donne, ça c'est un, mais laissons les odeurs de côté. Le jus, la citronnelle, c'est un médicament. Bon, je ne sais pas si je dois dire ça, hein, parce que je vais sur le terrain rouge des médecins. Il faut prendre le bissap avec la citronnelle pour pouvoir remédier au diabète. Sans sucre. Sans sucre, bien évidemment, sans le miel. Les gens disent que on ne peut pas guérir le diabète. Mais moi, je vous dis, je sais que tout le monde m'écoute ici, loin même, passe au-delà de la frontière. Le diabète se guérit. On met quelqu'un au défi. Moi, je mets quelqu'un au défi. Vous venez chez moi, vous êtes diabétique. Je vais vous suivre 3 mois. Si le diabète là n'est pas fini, ça veut dire que vous allez voir Maître Azialé. C'est spirituel, ça. C'est métaphysique, ce n'est plus scientifique, ça. Donc, moi, je dis, d'abord, quelqu'un qui veut faire la prévention ou bien même stopper le diabète, tu prends un verre matin, midi et soir, c'est-à-dire le jus de bissap avec la citronnelle. On va voir 3 mois après qu'est-ce qui va se passer là-bas. Vous allez faire votre test, c'est quoi? On va parler du taux de glycémie. Le taux de glycémie, là, c'est fait. Et votre pancréas va répondre à ce que vous lui demandez de faire. Il va bien faire son travail. Maître Azialé. Faux. Ah, donc na moko lolo to mia be Sport FM ye mi lese. Mi le pompo so bisam ti san re amina gblon e bli fan be nya chan. Mia be bisa pa le ko la de do. E ko nu nya me ko le mia wala ga no agbe. Akpe. Bisa pa bo da via ju ba le have. Ame yo ko la jo don ple ya. Le ke wala de do so da do ya. Ma te ve de we awo ji. Wona le be ya so da do ple nte ba po me ma hia be la de o. La do chi joji. Atsɔ kɔ ɖe dzi atsɔ nua tu nu. Miti wluwlui ɖo koa, alo aɖabaƒo wluwlui ɖo koa, lagba ɖe nua ɖa. Ne le wluwlui ko la setsɔ nɔ ɖokuiwò kplɔm. Asue, esia yio la zã. Evɔ. Ibe tsi ke le nua ŋutia le dzazã. Meme ne ɖo sase ŋutɔ tsakura la te na tsi se zi ve ne zi tɔ fa. Ne bisapa ave nye bisapa ŋutɔ ati ke mele ŋuti wa. Tutugbã. Esia nu ke nɔna veve ɖe nyi dzidzia. Dzidzia nɔna veve. Leke mi la dzidzi o ɖo, ne mi sɔe ya si ne mi la ku kɔ ɖe dzi o. Akpe. Romeo chicha wa ja gbagba. Bon nya gbɔnye la xome ya ne nye ŋutɔ be ma wɔe tsɔ nyatike ne ma. Metsɔ na vɔtike kɔpo ya ke wo tsɔ nu ya. Metsɔ dzidzi ne ɖeka gɔdɔ. Ye me ɖɔli ne kɔna ɖe agba me. Ane tsi lita ame 3. Asɔ vɔtike be kɔpo ya sɔ ku bisapa. Ba ɖɔ gɔdɔgɔdɔ ŋutɔŋutɔ. Asɔ kɔ ɖe agba me. Akusi lita ame 3. Kɔ ɖe dzi. Sɔ ɖo zo dzi ne be fiɔ kɔa. Ne fia parce que ne fia ŋgbadza nye lita 3. Ela didi vi ɖe. Edidi na. Eya le. Ye me sɔ kɔna ɖe dzi. Ema keke wole gblɔ la, nya nye ŋutɔ dza me tsaka na ame 3 ɖe du ye. Mewɔna vɔltik nka nu ya bisapa tigbe citron nya nye me fia ne me tsona citron ame 2 dana ɖe edzi. Aɖɔli sia kɔ ɖe edzi. Ye me sɔ wɔna dɔ ye. Ŋka ne nye gbe wɔna kɔa. Ne megbe wɔna ko me zã ne ɖe journée ame zi ɖeka. Egba yi ŋkeke tɔ megbe dzaƒe ŋutɔ ŋgba zã ne. Nenem nya me wɔnɛ ma. Ta mi hiã ko tso amewo ko le to dzi le nu ya se ma. Mi le gblɔ ko be mi ŋgba nɔ nu ɖum ɖe miaƒe ƒodoɖiɖi ko ŋuti o. Mi ɖu nua ɖe lãmesẽ ŋuti. Ne zu be míaɖu nu ko ɖe míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ alo míaƒe Ame aɖewo gblɔna be agbeɖuɖu. Wa menya be nu ke wogblɔna wosena gɔme. Agbea etɔ nye be womeɖunɛ o. Wonɔna eme. Wonɔna agbea me ye. Ne ele ɖu agbea, evɔna. Etsã la va ɖu o. Ala ɖu. Ta wonɔna agbe ye. La nɔ agbe le xexea me ŋuti. Womeɖuna agbe o. Kpɔ ɖe me ne kakple alo le tsɔ nu ɖe de agba ɖuɖu ma, evɔnɛ. Evɔna. Ne le agbe tsa ɖu ma, esia la va vɔ gbe ɖeka. Ta mi ɖo la nɔ agbe. Míanɔ agbe le lãmesẽ me. La nɔ agbe vɔ anɔ aba dzi. Ne ame meli o koa ke aɖiɖɔ tsa mate aɖɔe o. Etsi tsa mate anoe oa, bɔn menye agbenɔnɔe mo. Taganya ɖe lia ne ƒe ɖovia ko le be yeasue te. Enu ya nevia ko le gblɔ bia be mebia agbedidi, ŋka agbedidi nɔ lɔa, medzɔna dzi nɛ o. Ebe lãmesẽ. Negbe bia lãmesẽ ne ya ko le ya le xɔ ɖe agbe vɔ. Ya dzo nɔ agbe abe didi vɔ adzɔ nɔ dɔba dzia. Anɔ fu kpem a, Lãmesẽ le vevie ne mi. Ta nu yi ke míazã aba nye aba nye ayi awɔ lãmesẽ be dɔ ne mía, yi be dɔ mi la o. Vɔ nu mo ke ƒio gblɔ mi lea, míaƒe kametete tsɔ le vevie ɖe. Ne le nu ma zã, le vɛ zã atike vɔ ko le dzo mlɔ anyi ɖe xɔ me. Be ye le atike zã vɔa, ye tsã la gba he nane vɛ nɔ. Le gba ɖo ate kame. Akpe ɖe nu ŋuti ba Akpe ɖe nu ma ŋuti. Parce que ne le kame te ma, ela na ke ye ʋu kawo mea, woatsã wola nɔ vuvlum ku ɖe enu ya ŋuti kɔa. Atike tsã tsɔ na ye be nu ya zi ɖeka tsɔ yi nɛ. Ne nɔ atike ko dzo mlɔ anyi ɖea, meya nu ya. Ne tsɔ pa, tsɔ atike kui yi pharmacie la ƒle atike kui ko la va tsɔ da ɖe tsi me koa, atsɔ na tu nu da ɖe gama. Ne ete wɔ le te dzotso mate kakakaka va gbɔ zã me, enɔna tsia me nana dzaa. Ne le bli keŋ gbɔ ye gbe kakana ɖe tsia me. Nene be wɔna ɖe lãme ne mi ma. Ta ne le nu atikea tsã, ehiã be le agba ŋka, le agba nɔ kame te ɖe ɖokuiwo me. Azɔli zɔzɔ. Ne mete du ʋuoa, azɔzɔli. Kura kafla mata klo tsã kura woye wowɔna Oh, ɖokuiwo be yina kame ke- tetewo le fifi zã Eh, ŋutɔ. woyina kekevi me. Awɔ wobe nu Oh, vumɔ. ele. Aha. Ta kame tete ahiã. Akpe. Enyo, bifalo la be, enya ma wɔwɔ na wo leke le nya be gbea me. Maître Azia le gblɔ nya ɖe fifi nye be, me si gbe be adɔ le wu o, dza ɖu nua, nye gɔme be adɔ le wu o, dza ɖu nu yo. Ne adɔ le wu egɔme o dza sɔŋ ɖe na elãwo me si be ne essence vɔ le hu mea, ne o dza dze essence a, ne o ve dze nyuie tɔa, ehu am da wɔ dɔ. Nene agbetɔ be agbea tsã nanɔ ne si be adɔ le wɔm, nye gɔme adɔ le wɔm kpa ŋke ŋkpɔ ko masɔ ɖu yo. Ne 200 le asia, 200 ŋke masɔ ƒle ye ne ŋɖua, manya be ŋke ŋsɔ le do lãmea, eda kpe ɖe lãnye me ŋuti yo. C'est pour ça que nous, les nutritionnistes ou naturopathes, on tire toujours la sonnette d'alarme en disant il faut s'alimenter. Tu le disais, même, tu le dis ça souvent ici. Se nourrir. Hein, se nourrir. Il ne faut pas manger, mais il faut se nourrir, il faut bien s'alimenter. Par exemple, moi, je peux prendre un petit déjeuner avec le jus de bissap, un verre, et je prends l'arachide crue. C'est ça. 5 morceaux. Je mange, je dis 5 morceaux, 5 graines là. Je mange avec la peau comme ça, l'arachide. Et puis, ça, c'est mon petit déjeuner comme ça. Parce que le médicament que je suis en train de prendre, je sais de quoi il s'agit. Et cetera, et cetera. Les gens viennent souvent chez moi et disent, quand je pose la question, quelle est votre habitude alimentaire? Ah, coach, moi, je mange tout. Non, on ne mange pas tout. C'est pas parce que j'ai faim que je dois manger tout ce que je trouve sur la table. On peut aussi faire comme ça, mais avec ses conséquences pour plus tard. Donc, il vaut mieux identifier ces aliments. Bissap même dont on parle ici, Roméo, et dans la base, au moins d'argent. Quand on prend le bissap, il a dit un verre de bissap et on ajoute 3 litres d'eau. D'eau. Ça, c'est pour boire. Ceux qui ont des problèmes de peau, C'est ça. Je vois certaines personnes en ville, c'est noir avec des boutons partout, Des des taches, plaques, des taches comme ça. Il faut aller payer l'hibiscus là, dont on parle, le bissap, les fleurs là. Agban, koso donné, et bon moitié. Ola koussi, 2 litres sans qu'on le dit. Ola ou infusion. Après l'infusion, on extrait. Vous allez faire passer le jus là sur la peau. Vous ne buvez pas. Vous allez faire passer ça sur la peau. Soit le matin, ça reste en longueur de la journée, comme ça, vous pouvez mettre l'habit dessus et sortir avec. Au bout de 6 semaines plus tard, vous allez voir que les peaux, ça, Les tout taches, problème là. de peau, là, le bissap peut résoudre ça. Hein. Vous allez boire le jus là et en même temps traiter la peau avec. Donc, l'ignorance nous tue, en fait, quand on ne sait pas. Hein, donc, on ne sait pas comment il Maintenant, faut on faire. sait. Hein, ok. Ça ne va plus nous tuer. Hein, aujourd'hui, à l'aide de notre troisième millénaire, à l'aide de l'informatique et information, on informe les gens partout à la télé, à la radio. Quelqu'un ne doit pas rester chez toi. Je ne savais pas. Non. Il faut aller chez les gens, il faut se documenter et puis on est au courant de Il tout. faut arrêter la paresse intellectuelle. Oui, c'est ça. C'est ça. C'est ce que je dis souvent. Il faut arrêter la paresse intellectuelle. James, bonjour. Bonjour, James. Bonjour, Romeo. How are you today? I'm fine. How are you too? Fine also. Beautiful. Am I on? Can I continue? Oui, continue. Okay, my regard to Mr. Buffalo, my boss, Maître Aziale, I greet you. Thank you, James. I greet our Bible. That is Kepu Damauza and everyone that is listening to us today. No, bin mo am dadu anglais are kwa la mwa kono. Well, akpena mi kata agbe ami akumpo kudo bisap kudo ebli. Blifan. Ebli kimi duna. Blifan. Well, first of all, I will talk about bisap. Yeah, what we know about bisap is something that at least is good for us to make use of, because this simple flower of this leaf can help us because it is packed with the antioxidants. And because of this reason, it can help our blood pressure. Because when we talk about blood pressure, most time is because something is stopping the blood, or rather the blood is not enough. So the pressure is low. But remind you that this particular bisap can help you improve that movement. And if there's something blocking it, or maybe your blood is low, because itself can help you have some elements that can help you build up the blood in your system. When we go to want to make a test of blood pressure, there's something we call a systolic and diastolic. Now, these two things are the up and down. So sometimes you will see that someone, the down is up, the up is down, or rather the down is up, the up is down, is high. So this bisap can be able to regulate these two positions. It's a very wonderful position that bisap have in our life. So it's good that we go to use it naturally. That's another important thing. We should use it naturally, because failure to use it naturally, we are not going to gain any benefit from it at all. And when it comes to our liver, we know liver, as we know, have more than 300 functions in our organs. If your liver is down, it's weak or spoiled. If it's weak, it means that you have all the sickness can happen to your body. But if it's bad, it means that you are getting close to the grave. So we have to know how to use this bisap to boost our liver. Failure to do that is up to us. Remember, today everybody is a heavy, a kind of, how will I even put it, obesity. Everybody is fat. But if you know how to use bisap, it can help you to reduce the size of your body. Because there's Ah, nous avons perdu James. Il va nous revenir, ça c'est sûr. Avant de poursuivre, on va rappeler à nos éditeurs que vous suivez Sport et Nutrition. Aujourd'hui, nous parlons du bissap et du maïs frais. Dans un court instant, on va évoquer le deuxième sujet. Buffalo Lambert, avant de quitter le bissap, est-ce que tout le monde peut utiliser ou consommer le jus de bissap? Tous les groupes sanguins, sans exception, peuvent consommer le jus de bissap avec le citron, avec le miel ou sans le miel. Il y a quelque chose qui est dans la tête, on appelle ça souvent les poux. C'est avec bissap on fait ça aussi. Hein. Le jus de bissap, avec bissap, on enlève ça. Donc, pour finir avec bissap, je refais une recommandation particulière à nos jeunes sportifs, les athlètes de haut niveau ou les sportifs du quartier de consommer régulièrement le jus de bissap. Ouais. D'accord. Maintenant, on va aborder le deuxième sujet. Il s'agit du maïs frais. Aujourd'hui, quand vous sortez dans les rues, dans les quartiers, un peu partout, soit c'est maïs cuit ou braisé, nous avons les épis de maïs dans les mets. Est-ce que c'est bon, Buffalo, de manger le maïs frais? Il est plus que très conseillé de manger. Ah, il me semble que James est revenu. Sorry, crédit appel. All right. So the last thing I want to talk about for Bissap is that it's one of the fruits that can hinder the growth of bacteria. Very interesting. Ne tɔ bena e bactérie manyo manyo ko le miabe lãme ke ye wole ŋku do na mía. E Bissap ya ne wonya le ko la préparer la zẽa edidi na wo be nka wo magbatrɔ dzi o. Le to afi ke wose wɔn la se funu te gblɔ te sɔ enubo asɔ awowo. Now I'm going back to the corn. This particular point is I love it so much because corn, everybody know about corn, and we plant it in every corner of our house. But do we know the value of this corn? If we know the value of the corn that we have, I'm sure nobody would like to put other fertilizer, other alo yeawɔ atike ɖe anyigba lo alo yeawɔ atike ɖe gbegbe la ku keŋgbɔ ne yeava do ebli ya o, parce que ebli do nu veve ɖe le míaƒe agbe me ke mi wɔna ke be wɔna na mi. Ebli do vitamine C nye ŋka egbea ŋka be ame sugbɔ la nye ge vi ɖo vitamine C vɔ ale nya si bena ɖe ne o do atike ne gbea be ku ye o do blia ye o do engrais ne ɖe o da kpɔ vitamine C ale me ma ne o kpɔ tsã ŋgbɛ la sun ɖe wa te wɔn ɖe ko ele contaminé. Donc ke mi le gblɔ gasia game le fi ya mi ɖo ŋu bena enu ya wa enu veve wònyi bena ɖe mi gba zã anglais míaƒe nuɖuɖu ya míaƒe nuɖuɖu nye míaƒe atikewo. Enunyala ɖe gblɔ bena ɖe ne wògbe be ye ma zã nuɖuɖu fifi dze ne ba nye enu na yi akpe ɖe yi be lãmesẽ ŋuti wa o la va nɔ anyi ava nɔ nu atike si be nuɖuɖu nene ele ŋkɔ na ame ke dzro be ne va dzɔ ɖe dzia. Eblia mi gblɔ be ebli do vitamine C vɔ nu ɖeka gba vivi le bli be nya me nye bena ebli he san gbeɖegbe ebli he etsakana ye mawu ŋutɔ wɔ nene be ne tsaka vɔ egbea ebli he complet va le eva zu GMO ŋgba nye leke mawu wɔ. Donc ebli wa enya ke mi le gblɔ ko le fi ya ebli wa ya da na o nu wa ke mi le gblɔ ebli ko la na wa nye bli jaune parce que enu me kuku afiɔ be ne tɔ be couleur ke le nua ŋuti egba le dansa ela na bena enu nyame ba sugbɔ le me ta ehiã be ŋkɔ míazã ebli ke yewo mu zã atike nɔ ebli gbeɖegbe tɔ couleur ko wo dze jaune eɖoko tsakana dodiwo nye ebli tɔtɔ ke nye nuɖuɖu ke la he va na mi. Anglais gblɔ ti be when it comes to nutrients, nutriments, color matters. Plant pigments are where you will find natural chemical called phytonutrients. Tane tɔ bena eblia enugbagbe ko dze be la nɔ me couleur ke la nɔ si mi le si o trɔe le ŋutia phytonutriment ya wa o da kpɔe le mo o da kpɔ antioxydant ke mi ye gba tsã o da kpɔe le mo. Donc edze bena eblia ye nɔ ale ke mawu wɔe ɖo anyigba ke dzi wa do ɖo tsã anyigba nɔ se ke mawu wɔe ɖo ebli eɖo vitamine C mi dza ame sugbɔ nya nu ke vitamine C wɔna le míaƒe lãme ŋuti. Vitamine C wa o la kpɔe le ebli ke woyɔna be ebli jaune me sugbɔ sɔwu. O la wa kpɔ o la wa kpɔ vitamine ya le me vitamine B o la wa kpɔ le bli jaune me o la kpɔ vitamine E le me o la kpɔ vitamine K le me potassium le me. Mi le kpɔe la e ebli jaune ya ne wole ebe leke ma wodzi be ne wɔe ɖoa enu nyame ɖe le mi yɔna be carotte ke ye le carotte me ke wogblɔna be ne woɖuia la wɔdɔ le ŋku tsi na wa nenema ke le bli jaune me. Ifia ne mi tsɔ atike kɔ tsaka nu ya le fi ke mi la kpɔ le be mi le dzi profit awɔ mi ɖe kuku mi gba elabena mi nya be ne ŋkum le ati woa a eka wɔ ŋutɔ le o ma wa te kpɔ nu cataracte egbea wole ɖe na amewo sugbɔ vɔ ne wole zã ebli jaune ya ke nye naturel la cataracte mu da lé o nu ke ye enu recherche ale gblɔ wa mawu ŋutɔ wɔe da ɖe ne wɔva ke ɖe ŋuti ye mi wɔwoe ɖo o. Ebli jaune nɔviwo ebli hea ne gbeɖegbetɔ le asi wa mi ɖui mi ŋgbo vɔ ne ya ke va zu akpatsro efia le asi sia afi. Kudo be atikewoe ya ɖe, míawɔ nyuie ɖe elabena sutu na ame ko nye groupe O-a, ne wozã bliwɔa ko edo ɖokuiwò tukaɖa me. Vitamin B is inside ele ebli ke nye couleur densa me. B6 c'est très important parce que tous les vitamines B wo keke ma wo s'occuper na míabe cerveau, míabe nerfs. Donc míabe susu. Donc na ame ɖe enu nyame ke le fi Mawu eŋutɔ da asi da ɖe be wo be yem le dzi Mawu tɔ bena amegbetɔ tɔ ke be wɔ da ɖe la wɔa. Vi ɖe ko la dogo tso me nya bena eya nɔ lé dɔ. Wa Radio Sport fa wale gblɔ bena ɖe yi dzi be amewo ne gbanɔ lé dɔ. Keku dama wuza bena ɖe ame sia ame ne lɔ lãmesẽ me. Bufa lɔ lãme bena ɖe yi sacrifice be ta bena ɖe ela wɔ recherche akɔ fia nu amewo. Ega tso mo ga tso mo mewɔna neke na ye o. Maître Azale bena ɖe ne wova yi gbɔa ɖe la xɔ ɖe agbe gbɔ o ɖo la wɔ nu nyuitɔa. Ɖo mewo be yɛ le na ame sia ame lo. Radio Sport FM mi da kpe nɔ. Merci James. Alors, mi da kpe na mía nɔvi James ke pompo na mi fifi James ku ɖo blifan tianti et Buffalo Lambert, le maïs frais. Tout à l'heure, tu disais que c'est bien d'en consommer. Oui, mais je vais répondre à une dame au Ghana avant de revenir sur ton... D'accord. La dame me pose la question de savoir si est-ce que c'est bon de consommer les bissap qui sont fermentés. Pour le plus, c'est pas bon, ça donne l'ulcère. Donc, je précise ça. Quand vous consommez le bissap, ça ne doit pas être trop fermenté, surtout pour le O+. Le A+, même si c'est fermenté, c'est bon pour lui. Mais le O+, quand c'est trop fermenté, ça donne l'ulcère. J'espère qu'elle est à l'écoute au Ghana et qu'elle a écouté mon message ou ma réponse. Maintenant, nous revenons sur le maïs et blifan. Bien, le maïs frais, très riche en potassium, le maïs frais est diurétique et permet d'augmenter considérablement le volume des urines. Il est précieux en cas de calcul de la vessie, de gouttes, de coliques, de cystite et d'affections inflammatoires aiguës ou chroniques. Le maïs frais organique est très bon pour nous. Je le disais tout à l'heure, ou James aussi le disait, OGM, organisme génétiquement modifié. Ouais. Le maïs comme ça, là, il faut jeter ça dans la poubelle. Il faut jeter ça pour les animaux. Même pas bon pour les animaux. Parce que quand l'animal finit de manger, nous, on va manger ça après, non? Donc ça, là, il faut jeter ça. Les petits humains qui détruisent la nature, croyant qu'ils vont bien vivre comme ça. Si vous avez détruit la nature, les 50 ans à venir, ça va être très compliqué encore pour vos enfants, même si vous n'êtes plus sur cette terre. Donc, Dieu ou la nature intelligente, avant de faire des choses naturellement pour nous, consommons naturel, consommons organique. D'accord. Le maïs... Bon, Non, vas-y. Ok. Le maïs frais, organique, sucré, on peut le consommer, soit préparé à la vapeur, soit avec de l'eau, soit braisé. Braisé. Tout ça, c'est bon pour nous. Mais je conseille les jeunes qui veulent lutter contre les problèmes. Ma star de l'ombre qui est derrière la caméra tout le temps. Il faut consommer le maïs frais, c'est-à-dire qui est quand c'est début comme ça. Cru comme ça. Cru comme ça. Au moins, le maïs est long comme ça, demi par jour, c'est saisonnier. Et il faut consommer ça. C'est bon pour tes yeux. Ça va lutter contre tout problème des yeux. Le jus qui sort, le jus blanc qui sort dans le maïs là, c'est très bon pour vous deux, et y compris lui aussi derrière là-bas, parce que vous avez fissé l'écran tout au long de la journée comme ça. Je ne sais pas combien d'heures vous faites par jour, mais c'est votre médicament à vous, c'est le maïs frais là que les mamans cultivent au village. C'est ça qu'il faut consommer pour les yeux. Beaucoup. Alors, ceux qui veulent poser des questions, vous pouvez le faire dès à présent, 92 03 60 31 97 24 26 26. 92 03 60 31 97 24 26 26. Soit bissap, soit maïs frais. C'est selon vos préoccupations. Maître Aziane, blifan nkenti be nyobe meladio. Et c'est Amélédo Kamena Mignard Kembaroy. Allô? Allô? Davito, bonjour. Bonjour. Salam. Akpenami. Enu ya bissap be ya. Ya na bissap agbalo ye lo. C'est bien. Wa enua ke mi le gbɔ fifi bo la nɔ didi ko vera e dzo de kulanja vi de. Ya nye tɔe da nɛ. Leke mi le gblɔ wa e ƒomu wɔ nɛ bɔn. Nye mu dzo luna sia gana na anyigba ke gbɔ wɔ nɛ o. Ne si atɔ fɛfɛ ti gbe yi me koa n va kɔna bisapa ɖo me. Wa ye va luna dana ɖo anyigba kaka ye va fa vɔ afi me va fiɔ nɛ. Bɔn ne ŋdza nuya nye mu dzo didi nɛ o. Nu ye mu le kpɔ be sɛbɛ nyi mu le wɔ. Idzia le veve ɖe. Sinon, ma kplɔ be chaque semaine, chaque 8 jours, a nyam dana bissap. Au moins, on a 3 litres, 5 litres dana ɖe. Kaka semaine la vɔ kpɔ mi dzena go na mi sia me nu nɛ. Wa mi mu le do sukle mu. Eh, Anyi non. sia Bien. sia nye mu le do emu. C'est ça. Ɛhɛn. Bon, ma gblɔ ye mama vi nye kporo wɔ kɔna anyi si ɖe tɔ me. Eh, ouais. Si mía me gã xɔ mi nu nɛ gbalo nini. Fifia o gblɔ sã bena ne mi dze kplea, mía do dzesi do Nyuietɔa. eƒe nyatike toa o xɔ nuwo dzia. Kunu ye nye mi se nyoro no ato akɔe si la ma kpɔ be leke ma le ɖo ke wɔ la kpɔ bena ɖe eya mu nya dodo ye. Nyale si wale ke mi na demain la si me. Ɛhɛn, Adi ki la lɔvi nu kpɔ be ela wɔ ela dekɔ la ɖe alɔ me na mi alo ebe huhuia. Ok. Ebli va kpatia, fifia ebli mélange atsa ŋgba bɔ ɖe. Ŋgba de enɔ asia me ɖe ko. Ɛvɔa ebli atrɔ zu commerce ame sia ame le wa. Voilà. Ebe me be wole do atike ne koe. Fifia leke mi la wɔ ke me la do dzesi do ebli ko mu do atike ana tsɔ etsa nye nya ɖeka lo. Miakpe ɖe mía si le akɔfunɔ me na mi nyuie ɖe lo. Yo. Akpe lo míaƒe tɔ viva lo. Mi da kpe nɔ Jean Si maman. ame ɖe le yɔ mi miaxɔe. 97, allô. Allô, bonjour. Bonjour. Gérard. Gérard Selassie. Ouais. Ah, tuban dogbe na aƒetɔ nyɔnu funu mu gakpe nɔ. Ee, mbe ma bia be ebli aɖe, ebli frais, kudo ayo aɖe no ɖui tsaka ŋke be la te wɔ ma. Eve gɔa, ee, no yi dɔkita gbɔa, ee, médecine moderne, no yi kɔndzi, no ŋlɔ atike koetɔwo no wɔa, wobe to na me be anɔ zã fruits et légumes be nana lãmesẽ. Fifia amewo kewo dzo le ŋutɔ ye woawo dzo nya tsã be ame ya lekea ela ɖu fruit ya leke, ame ya leke ela ɖu légume ya lekea ɖe nuke mi la wɔ na wo. Mi la da kpe nɔ tia mi bia lãmesẽ na aƒetɔ nye kpata le fún. Akpe na wò tsã Gérard. Merci. Maître aɖo be biabia ŋuti nɛ. Yo aƒe Elefant kudo ayo. Ah, wobe ame ɖe le kame míaxɔe zi ɖeka ke mu ava ɖo ŋuti. Allô. Hello. Bonjour, bonjour. Petit Lambert, bonjour. Ouais, bonjour, vraiment bonjour. Bonjour. Ça va bien. Danizo. Monsieur Angélé, Fofo, bonjour. bonjour, leke le fɔ Oui, Bissap, bon, nous, le matin, après 3 jours, 3 jours. On est nuit au frais, nous à Rouna. Mon glacé, c'est que nous avons frais, quoi. Nous nous les audios. On a des examens, quoi. Donc, le lendemain, nous, quoi. À Rouna, quoi. Nous comprendre, quoi. Bon, les C'est fermenté, ça. Eshi, eshi. On la dasi la quoi no de nenia il faut conserver conservation tsã nɔna veve ɖe. Ne nyi bo ɖe da ɖe wòsɔ da ɖe gbalo nenia eshi na. Ne wowɔe nɔ kpɔ ɖo la nui zi ɖeka ne wokpɔ be le ava garder bon on me conseille na leke wo voa amewo sɔ do na frigo me ne woate conserver ne ŋgba fermenter o quoi. Donc ne nyi bo wɔe nɔ kpɔa anui zi ɖeka ne gbe fa kpɔa anui ŋgba da asi be nu la ke ɖe dzi keŋ bɔ ne nu la ke ɖe dzia il faut conserver wɔn ame wo la va sɔ nɔ do frigo me le wɔn. Kpɔ ne bissap adodo ya ŋutɔ tsã no ɖe nenema elãna se sugbɔ. Ta ne gba da ɖe nu ke ala gba lã Ala gba si ɖe dzi. Ela enu ke lã ne gbe ɖu ya kpɔ ala nyi nya ɖunɔ kpe. Ya mu nyi dɔléle be nyo. C'est ça. Ɛɛ. Nya ɖo mía nɔvi be Eh, nya ŋuti akpe nɛ. kaka, Ok, míaxɔ biabia kpɔtɔa ne aɖo ŋuti nɛ. Allô. Oui, ah oui, allô, bonjour. Bonjour. Fine. Ah, Innocent. Question à mes aider, quoi. Tutu gbãtɔa, eye ɖe bissap ʋetɔa dzi, vertɔa dzi. Woɖenɛ ku ɖo etigbe nunu ma, etsã enyɔ ma. Eve gbɔe bena ɖe, ayi, e ma e nua e ebli fã ɖe. Míame ɖewo mi dzo ɖinɛ gbagba lo. Ɔ Allô. bena e míamía gbɔa, e tɔ ye ɖana ŋɖe na mi mi yɔna be aɖeblebli quoi. Wosɔna bli fã ɖe ku ɖo Aɖigba. efu e Papaye. ayi ayi Aïe, ok. Ayi, ɖo tsã nenene. Ayibli alo azimbli. Woyɔnɛ be aɖeɖebli koa mi ɖunɛ est ce que enyo ma ayi ebli asi ee céréales ŋɔ koa Eh, wo tsaka ne ɖe na mi wo koko yina fɛn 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 nene wo ɖe na mi enyo ma. C'est un médicament que votre mi papa est en train de vous donner. ame ke on va répondre à ces questions. C'est un médicament. Bon, nous que miato alo miano le dana miwa ou le chaka blifan kudo asi kudo taware. C'est très bon. On ne nodui. Problème de quoi le funo. Blifan to chan o dane kudo papaye. Aduba. Aduba. Voa on ba de kudo papaye solo. Ni papaye ordinaire. C'est très bon. Atike donc a miano via que yo en avant la musique. La musique. Hein. Blifan kudo ayo. Blifa kudo ayo are enua ame ke bia nua ne de mi ma ku ŋɔe miagblɔ ne be ne trɔ yɔ hors antenne. Blifa kudo ayoa enu sugbɔ le me. Tutugba ne le nuya le bia calcium sugbɔ ne ɖokui bon calcium nke nana eƒu sena nuna mea le bia evegɔa miabe ŋutsu nyenye yi ke nɔna lãme ne mia maɖiɖi na wo gbeɖegbeɖe o. Ye nye nuya. Evegɔa etɔgɔa egbatrɔ wɔna ŋka enana ʋu ne le ɖu bli fɛn kudo ayoa enana ʋu. Bon, keke adidi me le ŋuti. Mi mi se le kia mi trɔ yɔ amewo le kagodo woatrɔ kɔ eme na mi gɔme game mu le wola ɖo détail yiwo keke mɔ. Ni bo se fifi kpɔe vɔ tsã tsi te be ave nɔ wɔa eye mu nyɔ atrɔ yɔ woatrɔ kɔ ŋuti nɔ nyuie ɖe eya le veve ɖe. Miabe todzinɔtɔwoa ne mi fiɔ nu ɖo ɖe fia leka ame aɖewo va wɔ ne tsɔ nɔ agadzi me mi megbo no wɔe vɔa no biɔ bena ɖe nu ya ɖe leke yi la wɔe ke ŋgbɛ asa ne yi nɔvi o lãmesẽ dzi mi le. Mi fie ba ame sia ame ne nye ne wòawɔe ne wo tsã le gote wɔe ɖo ɖe tsɔ to mɔ ɖe nu ya wo tsã ŋutɔ nya wɔe vɔa ne nye nu ya ŋutɔ gblɔm mi lea akpe na mi. Lambert. Le au moins type africain ne doit pas consommer le maïs frais avec l'ail. Ça, c'est pas bon. Donc, il y a des mélanges. On avait fait des émissions ici. Des mélanges interdites. Voilà. Et, oui. Donc, le côté où on met, il faut que miam auditeur on biobele. Miam groupe avec la signa. Est-ce que maté chaka blifan coup de nuit avec Tu veux que miam via bien fier problème là. Mais tous les au moins. Faites attention à la consommation de maïs frais avec de l'ail. Sinon, vous allez avoir des sérieux problèmes de santé après. Le numéro pour te joindre 93 22 45 49. 93 22 45 49. Appelez ce numéro juste après l'émission pour des questions ou des rendez-vous. Il n'y a pas de problème. Le numéro est ouvert 24 h sur 24. 93 22 45 49. Maître Adiane, mi wo egbe tɔ nue. Mi wo nu egbe yɛ ma. Vɔ mi kpɔtɔ le dzi. Eye ma. Vevitɔ nye be nu ke gblɔ mi le ato dzi nɔtɔ nɔ se. Mi ŋgbadza wɔ kado ɖeke ne woagba o. Ne ame aɖe hiã ko no yɔ. Ne nu ke le nua mea miatsɔe fiɔ. Blifatɔ ale veve ɖe blifa le gama dɔ gbogbo ɖewo le ŋuti ke gbɔwɔna le agbetɔ be lãme ŋuti. C'est ça. Wo ame yi ne le ɖo na lãme ve sugbɔ tsã nɔna ɖo ɖe no wɔ ne wa la tia nɔ iba ti ke le mea ŋutɔ tsã. Bliba tikele me. Oui. C'est une pharmacie là-bas, on ne jette rien du tout. Bliba tikele atike nona blia me ekenti bli ko ko nona. Oh Romeo, ne le nya ya kura ngbaja lon to ja be ado du blia. Bon, mi fait mes sang, ni mi di homa mi kwa mi so na ngodo va. Quand on me va y va. Oh amoro kwa kota balese gbolo. Merci à Théo Ajavo à la mise en onde et l'homme à devant derrière la caméra. Moi c'est Romo Yeter. Toutes nos amitiés à la population de Lavagnan, préfecture de l'Est Mono. On arrive bientôt. À